Il se fâche alors le gorille. Il saute du baril. Il remonte. Il les traite atroces, tous les noms. Il me croche par la poigne. Il m'entraîne. Il veut me causer seul à seul. C'est tout à fait à l'arrière. On fonce après la roue du gouvernail, dans cette petite guitoune. Il tient toute la place. Il la comble avec son gros corps, lui tout seul. Il referme la lourde sur nous deux. Je suis écrasé contre la cloison. Il m'aboie comme ça dans la gueule. « Money! Money! How much? » Il veut savoir au juste combien que je dispose. Je veux pas mentir. « No money. » Mais j'ai de la ressource, un répondant. Faut pas l'oublier. « Prospero! Prospero money! » C'est très exact, il a promis. Il remue la tête. Il me croit pas. « Papers! Papers! You got papers? » Ah, les papiers. Certes, on en a de toutes les sortes, les provenances, des petits, des gros, mais pas juste ceux qu'il nous faudrait. C'est toujours comme ça. Les vrais passeports, les vrais visas, ça se joujoute pas à l'immigration. Des bourses, c'est les pires rebutants, les tatillons de faf, surtout nous avec la fifi, ma petite Virginie si mineure, le pur clandestin, ah, l'ardu problème. Papers, papers, hein? Je le bonissais petit peu, je tâchais d'y faire apprécier la délicate situation, qu'on se marierait le plus tôt possible, tout de suite qu'on aura débarqué, que c'était entendu, conclu. Je veux provoquer la sympathie. Yop, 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 il me rebute. No females, buddy, no females on board. Pas de femelle à bord. Il est cru, le sagouin, il me poignarde. Je vais pas laisser ma Virginie. Ah non, par exemple. Il jouit de ma détresse. Lof, lof, qu'il me fait en plein dans le nez. Un gros bruit de palais, énorme glou-glou. Comme ça, le poisson. Il se fout du monde. Lof, lof. Ça veut dire que je dois rire aussi. J'ai pas envie. No passport. Il se bidonne, il clame, il brame. Passport. Vlof, vlof. Il me gaffe tout près, à me toucher avec son gros blaze. Il roule des calots. Il me trouve phénomène avec mon voyage en famille. No, no, no money. Impossible. Impossible, pourquoi? J'insiste, merde. Woman, no. Old gaga, no. Pas de femme, pas de gaga. C'est des conditions bien cruelles. Vlof, vlof, je trouve. Mais de moi, par exemple, il veut bien. You, vous, il m'accepte, il m'enrôle. With other guys, hop, crew, crew. Il veut dire le bord, je suis gâté. Il en trépite sur la petite table, une fringante claquette. Il sifflote. Ravi, absolument enchanté, mais il cogne la tête dans le couvercle. La petite tôle sursaute, c'est trop bas pour lui. Il secoue son deux, il gigue quand même. Tic-dic-pam, je vois qu'il enrôle dans la joie. Il est content, il me possède. Il me voit déjà dans la mâture, en train d'amener les misaines, recrues tordues. C'est mieux que rien, n'importe quoi. Il m'embauche, mais pas de Virginie, pas de Sostène. Ah, il est formel. Ah, je l'avais sur le cœur. Je lui montre encore une fois mon bras, de tout près, là, sous son nez, avec les cicatrices et tout, qu'il ne se fasse pas d'illusions. Une loque, un moignon pire que lui, sans crochet, débile total. Tant pis, ça faisait rien. J'avais qu'à venir, mais tout seul. Il me prenait tel quel, à la Plata d'Amérique. Il me ferait poser un crochet, c'était juré, entendu. Il me promettait du bon temps. « The war !» il me beuglait. « The war !» en me tripotant ma cicatrice, comme ça, tout debout, l'un contre l'autre. La guerre. « The war !» Vlof, vlof. Il me faisait un mal atroce. Je pouvais pas me sortir tout coincé. J'hurlais encore plus fort que lui. Ça l'amusait de plus en plus. Il me pétrissait passionnément. J'en râlais à mort. Il trépignait, un petit fou de me voir convulser. J'allais lui mordre la bejoue, tant pis pour sa force. Il veut me refaire le coup éclair. Plop!
Il me fout en bas de la petite table. Blink! Il me raccroche au bénouze. Top! Il miss. Top! Plein joint, là, sec. Je suis éberlué. Je le félicite. Je m'enthousiasme. Je l'embrasse. Ça va que je fais? Ça va bien? Je voudrais que ça finisse. Il y avait une paye qu'on s'expliquait dans la petite cambuse. Dehors, il devait se demander un peu ce qu'on tâtait. Il réfléchissait, je voyais bien. Il me rotait en pleine figure. Il songe encore. « You are no cook? » Ça lui monte d'un coup. « Êtes-vous cuisinier? »« All Frenchmen are cooks. » Tous les Français sont cuisiniers. L'idée lumineuse. « oh yes, que je réponds. Qu'est-ce que je risque? »« Good, good, fine. » Il me fout une tape à me démembrer. Ça devait pas être des œufs mousseline la cuisine du bord. J'y arriverais toujours. Ah, ça m'arrangeait énormément. « Voyage, il réitère. « Tu parles, Henri, je t'adore. »« Yup, certainly. » Hurrah pour moi-même, n'importe quoi pour la filoche. On se trouvait au mieux. Je me ferais sourire sur l'Amsoun. C'était la chance entre mille. Je m'en occuperais, moi, de l'Amérique une fois transbordée. À moi, les new chances et les ressources. Ici, c'était plus la peine. Il y avait trop de méchanceté dans l'air. On trouvait plus le pour du contre. Fallait foutre le camp, un point, marre. Les voiles, c'était le cas de le dire. Ça se présentait admirable. Ah, j'allais pas hésiter. Allez hop là, G, goddamn cherry, oh Frenchie. I'll be there, Skip, I'll be there. Promis, craché, on se serre les poignes, un fier matelot. Je serai là, 8:15, 8:15, départ, c'est juré, o'clock et tout, hurray! Vie nouvelle, maintenant, c'est pas tout. Mademoiselle, le vioc, voltige, au diable les crampons, rigodon, merde pour le vieux, merde pour la petite. Ils iront se baiser. La vie nouvelle, on liquide, d'une air, c'est réglé. J'embarque tout seul, enrôlé, foutre. Je m'embarrasse pas, suçons en l'air, pas de compromis. Ils me portaient la poisse tous les deux. Dash des colis, je comprends mon destin. Salut, je suis plus victime de mon bon cœur. Vive l'avenir, l'effrénée jeunesse. Au revoir, je file, à ce soir. Je bondissais, il me raccroche. Je fonçais m'acheter une chemise. Il me retient par mon moignon. Il me montre tout le monde rassemblé, accroupi, là, tout l'équipage, tous les dockers, là, en cercle autour du tonneau qu'attendent la parole. Des tronches encore qui émergent des cales, des coursives, les voltigeurs dans la mâture, tout le monde qui attend la décision. Il beugle alors vers les grands hauts que tout le bas entende la nouvelle. « Froggy on his way! Froggy on the list! » Grenouille prend le départ. « Ho, ho! » Des hurrahs, des vivates monstres, des tréfonds à la pointe des mâts que le rafio en secoue loin la nappe, que ça fait des vagues pleines de bassins, des rides jusqu'au fleuve. Grenouille au rôle navigant. On s'égorge de rire qu'on me trouve drôle, des flèches en plein ciel au ras de flotte, deux qui se foutent à l'eau de convulsion. On n'a jamais vu si cocasse que ma poire au rôle. Du noir au jaune, du brun au vert, c'est à qui s'esclaffera le plus. Tout le bord pour ma fiole. Ça me gêne pas beaucoup, il y a des circonstances plus affreuses. Ils me font même un petit peu sourire. Ils pensent peut-être m'embarrasser. Ah, pardon, ah, pomme, ah, rire, ah, je veux aussi. Rira bien qui rira le dernier. Risette, pelure, fa. Vous avez rien vu, malheureux forçat des tempêtes. Je vous ferai baffrer, manger ma cuisine. Vous m'en direz des nouvelles. Je vois des rats qui vont vous gâter à la sauce à chalotte, de Gaspard Boulette. Attendez, mes fils, j'ai du bon tabac. Voilà ce que je pensais intérieur, l'effet qu'il me faisait, ces enflures. Qu'on se retrouve, boah, que je leur beugle la vache. Mon imitation comme ça à leur gueule. Voyou, Froggy, vous emmerdez tous. C'était pas semblant, tranquille, on se retrouvera ce soir. Il y avait de la promesse. Sarcassier de mes couilles, du sport, me voici, qui se prenait fétide
pignouf, le skip, c'est dur, j'en chiais aussi. Voilà ce que je pensais. C'était pas les premiers tatoués que je rencontrais dans la vie. Ils auraient une petite surprise, tout jeune qu'ils me voyaient. Papuceau d'un cil, elle me grimpait la moutarde. Ça m'éternue un moment. Oh là, les arsouilles, je voudrais les voir dans les barrages. Qui sait qu'aurait la colique? Bois, bois, je leur beugle encore à leur voyure cafouilleux. C'est pas eux qu'elle aime bluffer. Terreur de pipi, je voulais voir, j'irais parfaitement. À moi l'Amérique, la platasse aussi. Oui, la poisse resterait par ici. C'est pas une botte de petit taquin. Je vous dresserai, que je leur crie. Je vous ferai pirouetter dans les airs tellement qu'elle sera vif, ma cuisine. Le piment de la glace, je leur montre le braquemar. Vous en sauterez dans la lune, la gueule vous emportera, goéland, salut prétentieux. Là-dessus, je me brise. Le skip, il gargouille à mourir. Il m'a pas vu en colère, c'est encore plus drôle que tout. J'aime pas les défis. À ce soir, voyou, salut. Maintenant, c'est autre chose, le plus délicat. Que j'aime l'amour, mais le vieux toc, que je trouve les mots qui expliquent, les raisons sérieuses, mon dévouement, les grands espoirs, les raisons majeures, que moi d'abord, matelot, eux après, ensuite, plus tard, eux plus tard. Ils m'attendaient au bas de l'échelle, ils faisaient des allers-retours, depuis 2 heures qu'ils m'attendaient. Ils avaient eu bien du mal avec les matelots. 2 hommes ivres des plus insolents voulaient embraser Virginie. Il avait fallu qu'ils se sauvent sous les colibets. Ils s'étaient fait hurler, maudire par toutes les matures, crachés jaunes et verts gros comme ça, des chics énormes. Ils s'étaient enfuis, finalement, ramassés au fond d'un hangar. Ils sortaient juste. Virginie, toute bouleversée, ma mignonne, ma tendre, ma toute belle, l'ignominie de ces monstres. Elle devenait bien délicate, forcément, dans son état, fragile et sensible. Je l'ai consolée comme j'ai pu. « Dear, they don't know. Drunken dogs. Ils sont ivres, des chiens. » C'était vrai et non. Les hommes n'ont pas besoin d'être sous pour ravager ciel et terre. Ils ont le carnage dans les fibres. C'est la merveille qu'ils subsistent depuis les temps qu'ils essaient de se réduire à rien. Ils pensent qu'au néant, méchants clients, graines à crime, ils voient rouge partout. Faut pas insister, ce serait la fin des poèmes. Sostène, ça l'attristait un peu, ce parti pris à notre égard, cette haine de l'équipage qui nous glaviotait tant et plus, sans provocation aucune. C'est le parti pris des gens de mer, je lui explique tout de suite, le préjugé. Et ça serait rien, Dab, ça sert à rien s'il voulait de toi au long cours, mais Zébi, il te sac. Je lui casse le morceau. Plus large. Ah, plus large. Merde, ça le foudroie. Il y en a, dit là-dedans, des tordus qui ont 3 fois, dit 4 fois mon âge. Il en était sûr. Les petites non plus, ils en veulent pas. Et toi alors? Moi, ça va, enfin, comme extra, aux cuisines. Oui, tu te barres, quoi, tu nous choix. C'était bien la chose. Ça le fait un petit peu changer de mine, il était déjà pas brillant. Il s'en va, qu'il me montre la petite. Il me regarde, il croit pas tout de suite. Il regarde le bateau là-bas, les peintres après au calfa. Il s'en va, ça les déconfit. Ils n'avaient pas imaginé. T'as raison, écoute, t'as raison. C'est un beau navire. Et nous, Miss, qu'est-ce qu'on va faire? C'était la question. Elle regardait ailleurs, Virginie, au loin, là-bas, vers l'autre côté, l'autre rive, comme ça, toute absente. Pas un mot, elle avait dit, pas une petite réflexion. Elle se retourne vers moi. Mignonne figure, pas fâchée, et même un gentil sourire. Je la vois encore dans la buée mauve, comme ça, toute pâlotte, nous regardant. Le vent soufflait dans ses mèches, le vent engouffrait pas saute, il barbouillait tout. Le brun soleil, la buée, la pluie, la fumée mauve. Elle en avait sur le bout du nez, petit nez mutin,
nez de chat. Ah, je revois tout ça bien précis, là, sur le quai même, tout contre le navire, le petit sourire. Je le verrai encore, je crois, de l'autre côté, sur l'autre bord du bout des choses. C'est la magie même. Elle me reprochait rien, prête encore à rire de tout, mais tout de même fatiguée, pâlotte. C'était son état, forcément. Je prends sur moi. Allez hop, en route. Je pensais à quelque chose de chaud. Voilà ce qu'il vous faut tous les deux. Vous tenez plus en l'air. Du brûlant pour messieurs, dames. Un grog. Ils sont verts. Je les prends par le bras, je les entraîne. Endiablés mésigues, bout en train. Je voulais faire passer le pénible, leur expliquer affectueusement que si je partais comme ça, tout seul, à la Plata d'Amérique, c'était que je préparais l'avenir, que ça serait pas long à bûcher, que je les ferais venir immédiatement. Enfin, tout parfait idéal. Que c'était tout de même plus adroit que de débarquer 3 paumes et cloches, émigrant la crève, à capital 3 livres 50. Ils répondaient rien.